đôi ở cầm láng đôi lộ nên môn thừa đầm na chai chẳng tới hay nhóm cả nhà thuật tiệm nước chuyển lòng lệch sân ở mà dùng một ngày lệch mền ta phê ngày ngày đang thừa thừa ca sầm ăn sầm lá đó đang ta úp lệch bàn sân là cam này chẳng ok nó ca thừa lục ôn tịch tuổi cho tam để vậy đại bộ này trong được đang na sùng nên môn ជាបឋមខ្ញុំប្រកាសរណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណបរតនត្រ័យទាំងបីជាទីសក្ការៈក៏សូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រកាសរណាបង្គំម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គហើយក៏សូមចម្រើនពរដល់ញោមញាតជាពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់នឹងកម្មវិធីពោជ័យជីវិតនៅក្នុងពេលនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះអាត្មាចង់ឲ្យញោមមកចាប់អារម្មណ៍ តេតតងចំណុចពិសេសមួយសម្រាប់មនុស្សគ្រប់រូបត្រូវតែមានហើយចំណុចពិសេសហ្នឹងគឺវាមានឲ្យឧបករណ៍គឺវាមានបានន័យថាសម្ភារៈវាមានហើយប៉ុន្តែនៅតែអ្នកប្រើតែប៉ុណ្ណោះឧទាហរណ៍ដូចម៉ូតូម៉ូតូអ្នកវិទ្យាសាស្ត្របង្កើតមកដើម្បីយកមកប្រើប្រាស់ហើយម៉ូតូវាមានហើយប៉ុន្តែចង់សួរថា មិនចាស់ម៉ូតូក៏ចេះជិះម៉ូតូនៅសំខាន់ណាស់រឿងដែលចេះប្រើប្រាស់នឹងអ្វីដែលយើងមានហើយយើងមិនចេះប្រើវាស្មើនឹង0ស្មើនឹងគ្មានហើយដែលមិនស្មើនឹង0បើសិនជាបូកជាតិនន័យប្រកបជាវាលើស0ប៉ុន្តែបើសិនជាបូកពីរឿងអត្ថប្រយោជន៍ក្នុងការដែលយើងយកមកប្រើប្រាស់វា0ស្មើនឹង0អញ្ចឹងចំណុចដែលអាត្មាឲ្យបង្កើតនេះរបស់ដែលមានស្រាប់នោះគឺក្បាលខួរក្បាលមនុស្សគ្រប់រូបកើតមកតែងតែយកខួរក្បាលមកជាមួយលើកលែងតែខួរក្បាលរបស់អ្នកគ្រប់គ្នានោះមានបញ្ហាដែលហៅថាវិបលស្មារតីគឺស្មារតីមិនគ្រប់លក្ខណៈដែលហៅថាឈួត ឬក៏ប្រស័យប្រសាទនឹងឯងលើកលែងតែអញ្ចឹងប៉ុន្តែប្រសិនបើកើតមកមានលក្ខណៈគ្រប់គ្រាន់ខួរក្បាលមានលក្ខណៈគ្រប់គ្រាន់នោះគឺវាចាំបាច់ណាស់ដែលយើងត្រូវតែប្រើប្រាស់វាប៉ុន្តែមនុស្សជាច្រើនណាស់ដែលគាត់មានរបស់ល្អមួយដូចគេដែរប៉ុន្តែគាត់អត់ប្រើ ចាំមិនអត់មកលើកឧទាហរណ៍ម៉ូតូម៉ូតូវាសំខាន់ណាស់សម្រាប់ដែលយើងចាំបាច់ត្រូវតែប្រើវាដើម្បីសម្រួលការធ្វើដំណើរយើងក៏មានអ្នកចិត្តខាងយើងក៏មានបងប្អូនជាដូនមួយយើងក៏មានដូចគ្នាទាំងអស់ដើម្បីប្រើប្រាស់វាប៉ុន្តែយើងនេះមានដែរយើងអត់ចេះជិះឃើញទេយើងអត់ចេះជិះអានឹងឯងដូចជាចំណុច មួយដែលយើងគួរតែយកមកគិតពិចារណាសាមថ្មីដោយរឿងគូក្បាលអញ្ចឹងគូក្បាលដែលមនុស្សគេពូកែនិយាយពូកែបន្លប់ឬក៏ពូកែលើកពីនេះពីនោះយកមកអំណះអំណាងនេះគឺជាសមត្ថភាពចំណុចខ្លាំងរបស់គេដែលគេមានប៉ុន្តែយើងសួរទៅវិញថាដែលគេមាននោះតែគេបានមកពីណាតើវាកាត់ឡើងចេញពីណា កាត់ឡើងពីក្បាលសុតសាកាត់ឡើងពីខួរក្បាលរបស់យើងសុតសាគ្មានកាត់ពីណាទេកាត់ពីនឹងគឺគេច្នៃគេចេះយកទៅប្រើឧទាហរណ៍ថាម៉ូតូម៉ូតូជាបានតែគ្នាពីរនាក់ទេប៉ុន្តែគាត់ដើម្បីយកម៉ូតូនឹងទៅប្រស្រ័យជីវភាពអានឹងការមកកំណត់ទៀតដែរដើម្បីទៅប្រស្រ័យជីវភាពគាត់ថាជីវភាពគាត់វានៅខ្វះខាតអញ្ចឹងវាត្រូវការប្រាក់ឧបត្ថម្ភគ្រួសារបន្ថែមទៀត ຈຶ່ງກອດຍົກມອເຕີຂອງກອດຕະອົງສະດາງລະມອກດັກສະກໍລູດັກເອດຈາຍຫຼືກໍດັກຂອງຂອງຂອງໄວ້ຕິດແດ່ອາດບານຈະປະກໍາໄຣເຂເນບານຈະປະກໍາໄຣຈັ່ງນັ້ນແມ່ນຄູກະບານເພິ່ນຈັ່ງແດ່ຄູກະບານຍັງອັນບານຍົກມອດັງຫາຂອງນີ້ຂອງນູປະໄຕຍັງຊໄນຄູກະບານຍັງຍົກຕໍ່ຮຽນຕໍ່ສູດຍົກຕໍ່ຄິດພິຈາລະນາឲ្យດັງປີຫັດຜົນອັດດັງປີການປັດດັງອໄວ້ໄດ້ຄົກອໄວ້ໄດ້ຕຶງ ហើយឆ្នៃទៅធ្វើរបស់អ្វីផ្សេងផ្សេងទៀតដើម្បីជាប្រយោជន៍ដើម្បីជាគុណតម្លៃសម្រាប់ការប្រើប្រាស់របស់យើងនេះរបស់យើងហើយបន្តែចំណុចដែលសំខាន់មួយទៀតនោះ
tiếp tục về rương cá đại miên bánh hai chú môi nhận chế bà cụ cơ bản nè đại kê chế bà cao bà cụ cơ bản ưu tiêu hòa thà kế riêng mang cùng cũ kê miên chùm đẹp đăng cùng cũ kê bụ cao này dây ấy chân tên đọc bê dương nè ớt bụ cao ấy ớt đăng đăng chân tới kê bà giờ mắt tập hiệu bà kê nụ mô bằng lõm mô bằng bà dương đâm bấy một kênh chùm đánh bà giáo tì dương nè nâng kê bà là bà tốn nâng kê bà giờ mắt tập hiệu bà rồi bà đầy kê miên đâm bấy chân này rồi bà giáo chạy thế nè chân này rồi bà giáo chạy đó bê dương nè miên đại bánh tay khoa mũi có ấy cứ khoa sơ mắt tập hiệp nông cao vị này chạy ca bật đi hay để chịu bà nhà hà robot mần nút đại tránh bóc nét đó tẩy bà nhà hà đại mần nút rôn cục ông bơ vi tình yêu bài hấp giang cứ đợi ra tại khoa sơ mắt tập hiệp nông cao vị này chạy ca bật mần nút tại khoa sơ mắt tập hiệp vị này chạy ca bật chọc tiệm mà mắt là chọc tu nè anh riêng đo cầm rất thân nặng na có đòi đá sầm cúng cây cầm nón bạn là nhà bán anh lúc bận đất riêng còn thân nặng bận đất có đòi con tay bờ sân chỉ quát sầm mặt tập hiệp mũi cứ sầm mặt tập hiệp trong này đăng nai ca vị đi chai cá bật đại dương khoa hà đang hái chọc hay con tay sầm rạp mà đủ chỉ tu tứ sắp thế ngày kiếp đau thay mùi trong nội cốt đại khoảng đau từ lơ rương ca sắc xa hôm nay cũng đất cũng đọt đòi sống cùng kiếp đau từ lơ nâng cái thà ô nãy đông miên trong này chạy đăng năng bàn điên chọc bởi ở nhà bạn ô nãy đông miên cũng đất trong này đăng năng bàn điên đó đủ bẩn đất ô nãy đông miên cũng đất trong này đăng năng bàn đó thân bẩn đất rưu cổ ra hốt từ riêng tạo đón sọc cao xa la cây lọc bay thân ôn tạo đại chỉ đào mà đúng chỉ trái quát ôi tầm lái cũng đất sống quát nâng bất tài bà dân chỉ cốt đó qua sở mặt tập hiếp nó cao vị này chạy ca bất mũi tiết cứ chỉ vật cốt và cốt chỉ đón đạp và cốt chỉ đón đạp cho mình ô tì hó tiện tốn vì rương ca vì rương sạc sạc chỉ đào chân tạo ô tì hó nè rương sạc sạc rương sạc sạc đây kì đây kì tiện tốn vì rương sạc sạc đây kì ôi bố chi chanh bố chi chanh cái thà bẩn nẹt trong ban dịch đầy sốt tối thì nẹt bồ chia đi ôi chưa họ thà nẹt cua để cặp cua cặp bẩm bề chưa đào chân đây ô bà dân chỉ nẹt đi nẹt từ chắc từ nông chưa đào chân đây rứa có nẹt vừa rương nữa quay chìm xây từ tiết đá pra chạm bị cà bứt để thô mà chết đi miền ắt ma khơi chỉ tràn nè đây nhôm nhôm quạt riêng toàn thân nặng bẩn đất quạt pu men chúng nẹt đắng nước không sống cung con tay à rương vị này chai ca bất này thôn mà chết mùi ní quát đôi chìa nơi tiếp nà không cao vị này chai nâng bê khá tư quát vô rương xông bay đôi giọt mà dây vô rương à rương đắc cô ở nó đắc nên tại cô lật ở chìa chừng người chữ đào một chân nhìn nhôm cất mơ hết tay khoa sở mặt được kiếp vị này chai ca bất ô đôi đại quát từ thua sai cả thang sai vốn đâm bay anh quát biên càng nghe thứ ở quát độc si miền ban chỉ đam này nâng hai sợi tài khoa sự mặt tập hiệp ca bất chân à rương đại dương miền sự mặt tập hiệp được nông ca cận những cử việc sầm khán à chân à tham gia sầu chỉ cho gặp sự mặt khu có bao nhiêu sầm khán nè ở bờ đại dương miền đâu bế đại dương trên bao bạc biển bạn ta bảo sân bà dương miên vi hai dương mình chạy bà vía sma nâng sôn vì ạ lưu nâng tỷ vì miên ta ổng bố tục thêm mất tục lúc mệt đôi mà tôi chân mà tôi vô mình chi bà dương dương mà bà chê chi phong chê tạc đô liên tích tích nhà chạp tầng hếp hơi nhá lại nhà chạp đô liên tích tích chào lưu hơi nhá đô liên ta đô bê rô bì côn bà giáo để bà vía vì ọt miên lại chấn trong cái ná số một trăm cái ná vào đồng vốn thành cái này cái ná ở bên cạnh được ôn trán để bàn phơi dịch đầy bò dài pia thạch bò dòi nơi khu của bán rồi coi dương miền là hai chữ này để mình phá phê cho ta miền này khmer dương này ai còn thế chưa bàn to thêm cả ná phá phê có sông bậc ca tụ ở các bảy mét chồ rùm đầm bay nâng sáu công bảy mét
tại miền sầm nu rư cơ bản tệ dục bó để trong xã xu phong trong tranh tệ dục bó phong văn môn nâng đó là primit khi mà cả năng phát hiện trong mờ Facebook tích này này là primit dưỡng nè chô rùm nâng nâng nè môn kế nế xí xã thổ tiên này này hay nét nét bật thiệt phải chẳng hay mà ta khi ông gần á ba mình khơi tề cùng cha đang hay bong nộp tờ phát lộp đáp quật phơ sạch đầy bò đi dài ta mà Facebook bọc quật màn đoàn đá nâng hay có thể lọ có thể cảm thấy lọ hay bần tù hợp tiện nâng cư lộp ôn xôn mần nịch nó bọc nà lúc ôn dân thuê cam sai pi pi vi chúc vi chúc tìm mối cư vi chúc fresh fm pet và pi chật sợ mì gà hơn nào để thân nhịp nồng bánh để dân cục phung đẹp sai đó hai nâng dân sai và to tờ vi chúc mới tiết nó khai cập bột nó khai cập bột để nó cư vi chúc mà rồi bay nâng mà rồi bay mì gà hơn hay đôi chị ở hải bảy mét dương miền đất phần nắng khăm men mòn nắng hay xâm nhập bảy mét miền vật thổ nòng trong hà tu sập chùa rúm dương sa công